Urian itu hatta di bagasan nani halongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Naroma dohoti perminggota di bagasan Arianon di bagas garejaon. Suang songoni sude namang ihuton perminggonon secara live streaming. Ada orang setapuka perminggota cumulo mahita martang yang nahohom di bagasa rohat tabe. Amin. Mari dehita sebukwede nomor 560 sada ayat sada dohot 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamuma di Jahoba edenay baru, ainunga di pabahen ibana aka halongangan. Nunga di pabotoh Jahoba hatuauna. Nunga di papatar ibana hati goranna diadopan ni akka si pelebegu. Nunga ditupahi tanga siamunna nabadiai ibana. Haleluya. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung didok hatamdo ikom manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus asarap hami dohot ibana tuhasangapon say parohay mahami asauduk hami tulomoni roham jalohot hami dihaporsiaw nature asa totong makirim dihaheheo dohot dihasangapos sugot silehonomu tu akan naporsia diho. Amin. Mari dehita sia bukwede nomor 127 ayat 3. Timo
di mingguta sadarion ima sian pati paunopon dohot lapatan. Pati paunopon unak ko mamuno. Dia do lapatan ni odo. Ikod di habiari rohatta debata jalaikon holong rohatta di ibana asaunang hitaolo mabahis sahit ninasa na mangulu. Ikor roha panguluhod do rohatta dinasa na mangulu. Ima sahakna atong rak mangidugugo mahita tuadopan ni debata lamang ulahon haubartu pati nai. Ale Tuhan debata say pergugui mahami mangulahon na haubartu pati mi. Amen. Mari dihita siya bukwede nomor 620 sada ayat sada dohot 2. Tatopo ti madosata tuadopan ni dibata martang yang mahita. Ale amanami jala depata nami na di Banua Gicang. Para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala huparhatopoti hami do dosa dohot pangaleson nami nagudangi di dujong. Tatap hami marhiti-hiti asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amen. Tabigima hata baga-baga taringotu hasesani dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi aka Pangulo sim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Say mulak mahotuaho ayaw do si paluaho. Hasangapon ma di debatan na di Gicang. Amen. Mari dihita si bukwede nomor 25 ayat sada.
hatane di bata nagabe turpu epistel di mengguta sadarion ima natar surat sian pangukapon bidu opat mamuka sian ayat walu saha rodi ayat 10 sada tajahama marsikat soring adong diganu parngulu naupati onom habok kabong nabe na marmata do nasida humaliang dohot di bagasan dang maradian nasida aria dohot borngin maddok nabadia do Tuhan di bata si gonggom saluhutna naung adokian si parngului nanaing ro Disi dilehon aka parngului hasangapon dohot hamuliaon do hamuliateon tu ibana nahudul di habangsai na mangulu rodi saliling-lingna. Jalo mamanukap situa na 20 pati di jolo ni nahudul di habangsay. Di sobama parngulu saliling-liling nai di piakon ma tupal nasida tu jolo ni habangsay huhut mandidok. Ale Tuhan de batanami natamado ho majalo hasangapon dohot hamuliaon dohot haguguon ay di topa hodo saluhutna inorhon ni lomo ni rohamdo ubahe menjadi akai jala tartopa ima sahatna martua do akan atumangihon hatani di bata jala naupiopsa amin tabiki marede kor maranata
Marede hita sebukwede nomor 520 sada ayat 2 dohot tolu. Dakon ma haporsiaw tai songon ahina tidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni Jahob imana tinubuhon ni si Maria nagabagabia siya to di parbadia adorang suabubuhan. Ido tuhata na tumain na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau penarsilang na tua tu banotoru dung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon. Na manai tu surgo la hudul tu siamen de bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di simay bana pemamulak sogot tu tanoon manguhumi halat na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot yasani dosa dohot yahatai na madok mula mangulu sogot daging ni halak na mate dohot yangoluan na sorasuda. Amen. Tabigay matiting na masa dohot na nang masa di mingguta sa darion. Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu Kantate 15 Mei 2022. Topik Minggu, Marende Mahamu di Jahoba. 01 Ibadah Khusus. Ibadah khusus naing dipatupa di hari Minggu sadarion,
tanggal 15 Mei 2022 di Parmingguon pukul 18 WIB. 02. Pesta Gotilon. A. Pesta Gotilon naing dipatupa di hari Minggu tanggal 26 Juni 2022. B. Rapat pleno naing dipatupa di hari Minggu sedarion tanggal 15 Mei 2022 mulai pukul 11.30 WIB maringanan di RSG Gereja Pinangido kehadiran Sude Panitia Dohot Parhalado. C. Dung sidung titingon tabigema sosialisasi sian panitia titingon ma nagabe undangan. 03. Pertangyangan wilayah. A. Nagabe tuan rumah manang na mandohoti di gereja tu pertangyangan di hari Jumat tanggal 20 Mei 2022 ima wilayah 12. Asaret tama ro tu gereja. Jala Pinangido ma asa sudehi ta ruas mangihuton pertangani di bagas tabe secara live streaming. B. Jadwal pertandingan wilayah boy ma tajaha di titing narong dihita. 4. Jadwal perningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus dohot pesta perningotan Ari Hasasaur ni Tondi Parbadia ima ibadah. Ari perningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus hari Kamis tanggal 26 Mei 2022 waktu sekolah minggu pukul 7 WIB bahasa Indonesia, pukul 7.00 WIB bahasa Indonesia, pukul 10 WIB bahasa Batak, pukul 18 WIB bahasa Indonesia. Pesta perningotan Ari Hasasaur ni Tondi Parbadia Manang Pentakosta Parjolo, Minggu tanggal 5 Juni 2022, sekolah minggu pukul 7 WIB bahasa Indonesia, pukul 7.00 WIB bahasa Indonesia, pukul 10 WIB bahasa Batak, pukul 18 WIB bahasa Indonesia. Pesta perningotan Ari Hasasaur ni Tondi Parbadia Pentakosta Paduahon hari Senin tanggal 6 Juni 2022 pukul 19 WIB bahasa Batak. Pinangido tusude ruas asaro di pesta parningotani. 05 Dewan-Dewan, 05.1 Dewan Koinonia, 05.1.1 Pasca Remaja Naposo Bulung. Pada hari Minggu tanggal 22 Mei 2022, remaja dan Naposo Bulung gereja kita akan mengadakan ibadah Paskah dilaksanakan di ibadah pukul 18 WIB. Rangkaian kegiatan 1. Ibadah diisi persembahan puji-pujian remaja Naposo. 2. Virtual choir perwakilan remaja Naposo. 3. Persembahan pujian Moza Sitohang, solois Yurais Miap, dan puisi Beatrix. 4. Pembagian snack sebagai pengganti telur Paskah di ibadah minggu pagi, siang, dan sore. 5. Menerima tamu ibadah di pagi, siang, dan sore. Setelah warta jemaat, kita dengarkan sosialisasi dari Panitia Paskah Remaja dan Naposo Bulung. 05.1.2 Seksi Lansia. A. Seksi Lansia naing patupahon wisata rohani ima di hari Kamis tanggal 10 Mei 2022, tempat East West Seats Indonesia, Ewindo di Purwakarta. B. Sermon Lansia naing dipatupa di hari Rabu tanggal 18 Mei 2022 masuk pukul 10 WIB. Pinangido kehadiran Sude Lansia di sermoni. 05.1.2 Seksi Perempuan. Seksi Perempuan naing sermon perempuan naing dipatupa di hari Kamis tanggal 10 Mei 2022 masuk pukul 16 WIB. Pinangido kehadiran Sude Perempuan. 05.2 Dewan Marturia. 05.2.1 Seksi Sending. Perayaan Paskaraya Seksi Sending, dohot seksi musik, dohot pekerja terminal, pedagang, driver taksi, dan ojol sepasar minggu naing dipatupa di hari Sabtu tanggal 20 Mei 2022 masuk pukul 16 WIB. Tema do subtema ima. Tema tak terpisahkan dari kasih Allah
dang tarsirang sian holong ni rohani debata Roma 8 ayat 30 sahat 30 sia. Subtema, melalui perayaan Paskah Marturia ini, gereja kita akan semakin terpanggil mewartakan keselamatan kasih Allah melalui pemberitaan Injil kepada setiap orang, agar semakin kuat dan percaya akan kuasa Tuhan Yesus dalam kehidupan setiap orang. 06 Namar Bagas 06.1 paduahon. Naing manjalo pasu-pasu prabagason ma Sabta Peprian Nadeak Eskom anak niamata Maralus Nadeak SPD tubuh ninata Rupina Borusinaga alamat Kloster Lapinia Residence Blok C7 Jalan Haji Amsir RT 02 RW 04 Kelurahan Rangkapan Jaya Kecamatan Pancoran Mas Depok wilayah Saplusada. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Dohot Orwana Helena Boru Sianipar ST Boru Niamata Doktorandus Timbul M Sianipar Tubuh Ninata Alida Boru Sihaan Espam. Ruas ni HKBP Mahanaim Resort Mahanaim Pematang Siantar Sumatera Utara. Alamat Jalan Farel Pasaribu nomor 12 Kelurahan Sukamakmur Kecamatan Siantar Marihat Pematang Siantar Sumatera Utara. Pamasuan dipatupa di hari Sabtu tanggal 21 Mei 2022 pukul 9 WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. 02.2 Titing Perjolo naing manjalo pasu-pasu prabagason ma Marganda H Hutagalung SH MSC anak ni amata situa Dr. Dolok Hutagalung MSI tubuh ninata Mardiana Kartini Boru Sibarani MSI. Alamat Jalan Setiabudi Barat nomor 22 Setiabudi Jakarta Selatan. Ruas ni HKBP Menteng Resort Menteng. Dohot Orwana Dr. Masria Elizabeth Catherine Boru Sianipar Boru Niamata Situa Kiraman Ronald Sianipar SH MM tubuh ninata Arta Evelina Boru Napitupulu SEMM. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Alamat Jalan Muara Depan nomor 17 RT 08 RW 03 wilayah 2. Pamasuon patupaun di hari Sabtu tanggal 20 Mei 2022 pukul sia WIB di HKBP Menteng Resort Menteng. 07 Ruas Namonding di hari Senin tanggal sia Mei 2022 nunga Jumolo Monding Inata Tiurlan Boru Hutagalung umur 72 tahun istri Niamata Masron Halomoan Setanggang Nahinan. Alamat Jalan Ranco Indah nomor 26F RT 008 RW 002 wilayah Sapulpitu. Tatang yakon ma asatibu tarapul keluarga namar si taunoni. 08 Siasat Gereja RPP HKBP. Di hari Minggu Sadarion tanggal 15 Mei 2022 Hona Ruhut Parmahanion Dohot Pamisangiondo Sianti Adelina Boru Sianipar. Nama ringanan di Jalan Kebagusan 1 Gang Mangga 2 wilayah Saplusada Alamar Bagas so Pangatoion ni Huria. Kosoksia ruas 6 ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Sude Parhalado ni Huriata HKBP Pasar Minggu Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan ma dihamu sude ruas Huriata. Gor-gor ruas 6 ulang tahun di Bagasan Saminggon mulai sian tanggal 15 Mei 2022 sahatu tanggal 21 Mei 2022 Boy Mata Jaha di Warta Jemaat na adong dihita. Hata ni debata 6 ulang tahun ima, tetapi carilah dahulu kerajaannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Matius 6 ayat 33. Titing na sojinahaon doho parhepengon ni Huriata, Boy Mata Jaha di titing naung di parade Huriata. Songonima titing dihita di Bagasan Samingguon. Sosialisasi sian panitia pesta Gotilon.
Nah hormati kami amang pandita Adventus Tambun, nah hormati kami sude inang amang parhalado ni Huriata, nah hormati kami amang inang na posobulung ruas ni HKBP Pasar Minggu, naro di bagas joroon sosongoni ruas ni Huriata na beribadah secara live streaming di Jabunabe. Puji-pujian mulate do tapasahat tutuhat tadi bata siala dengan nibasana asin rohana na tahilala satu sedarion di lehondo pedujita ima hosa hanguluan na boy hita marpungu di tikion di bagas jorni tuhata sosongoni hita na di bagas tabe na mengikuti sejarah live streaming. Pesta Gotilon tahun 2022 ima songon ungkapan hamunateon ni rohatta tu di bata di sude dengan nibasana holong ni rohana na tahilala na sa taong bolonon bo hita marhahi pason ni daging doho tondi ima dinguluta siganupari. Songon hasil rapat ni Huriata di bulan Desember tahun 2020 sada, ima dipamasa di Huriata Pesta Gotilon untuk membiayai sude program-program ni Huriata, ima terutama muse tu natolu Dewan Marturia, Dewan Kononia, dan Dewan Diakonia. Kami songon panitia nunga membentuk beberapa kegiatan asa adong boy papunguh pelihat tahun tu program ni Huriata ima sian amplop ucapan syukur molo tiap minggu ngahule kami amang inang di setiap warta ubai kami do amplop ni panitiata asa radema rohat tabe mangisi jala tapasaha manon di jolo ni gerejata. Na paduahon silua wilayah ima berupa uang tunai, makanan, doho barang, radema hita salut na manginang tapasaha tusit tua wilayah tabe. Na patuluhon pagi do hami do musesian silua kategorial. Na patuluhon ima lelang panitia, boima tajaha manginang lelang panitiaon berupa lelang buah, makanan dan minuman, juga lelang barang. Tongdo musuh pamasahami amanginang naung taboto ima penjualan kupon berhadiah seharga 25.000 tu ganup hita salhukna. Sude amanginang na manuhor kuponon dang na bolo dang boy amanginang di Pesta Gotilo dan non. Ala mungkin ala ni keadaan, ala ni ulawan segala macam. Molo keluar nomor renang tetap do pemenang. Jadi dang arong istibatal. Isi diundi nomori, misalnya nomor ni amang 00 sada, pasti dang bakal diulang lagi amang, biar pedang isi. Jadi harap rohanami amang inang, tu sudah hita saluhukna, asa tatu horma kuponi, tidak akan hangus mulu keluar gorta. Saminggu hule kami do tiki tu sudah pemenang, asa boi di jalo tu panitia. Nah selanjutnya amang inang, sadarion songon tabereng, upamasahami do, bazar makanan doh buah di jolo ni gerejata seharga 1 juta. Pos rohanami amanginang alaun tokenai mulut nama sekali makan siang radema hita amanginang manuhoran non lilang namion lilang ni panitia lau tu riat tadoon jala moloso sandaina minggu depan madihami bodo dipesan amanginang di panitia di jolo untuk minggu depan misalnya sasang manang nagigota buru amanginang dah di pesan, ale bulu nang di yalang nang misalnya langsung di Boan, arong dumusyo masih di kami di Jolo. Selanjutnya amanginang di hariaan non tanggal 26 Juni 2022, tapamasa do amanginang si lelang gotong royong, doho lelang ulos na dipasahat amang pareses ni Huriata. Songonoma inang songon sosialisasi si kami panitia Gotilon, nglas madihita. Tapi gima sosialisasi sian panitia pasca remaja na Posobulung uliak kami tiki.
Shalom, Horas. Selamat hari Minggu bagi kita semua. Yang saya hormati Amang Pendeta Adventus Natalium Tambun STH, Amang Inang Parhalado, dan Amang Inang orang tua kami, serta rekan-rekan remaja dan Kakana Poso Bulung yang saya kasihi, baik yang mengikuti ibadah secara langsung yang berada dalam gereja, maupun yang mengikuti ibadah secara live streaming. Puji syukur kepada Tuhan Yesus Kristus, karena berkat-Nya kita dapat berkumpul, memuji dan memuliakan namanya pada siang hari ini. Perkenalkan, saya Marcella Hutapea, selaku perwakilan dari Panitia Paskah Remaja dan Poso Bulung HKBP Pasar Minggu tahun 2022. Amang Inang, izinkan saya untuk menginformasikan terkait acara Paskah Remaja dan Poso Bulung HKBP tahun 2022. Kami dari Seksi Remaja dan Poso Bulung akan melaksanakan ibadah Paskah pada hari Minggu tanggal 22 Mei tahun 2022 bersamaan dengan berlangsungnya ibadah sore pukul 18.00 waktu Indonesia bagian Barat sampai dengan selesai. Perayaan Paskah ini akan bertempat di Gereja HKBP Pasar Minggu. Adapun tema dan subtema yang akan diusung, yaitu tema Paskah kami terambil dari Roma 8 ayat 38 sampai 39, yaitu tak terpisahkan dari kasih Allah. Dan subtema kami adalah melalui ibadah perayaan Paskah ini, remaja dan Poso dapat bersama bersyukur untuk anugerah keselamatan yang telah diberikan Tuhan Yesus Kristus lewat pengorbanannya di kayu salib dan mengingatkan kembali remaja dan Poso akan makna Paskah yang sesungguhnya. Adapun beberapa kegiatan yang kami lakukan pada perayaan Paskah tanggal 22 Mei tahun 2022 ini. Antara lain satu, mempersembahkan pujian pada ibadah. Yang kedua, melakukan pelayanan penerimaan tamu di ibadah pagi, ibadah siang, dan ibadah sore. Yang ketiga, melayani sebagai seksi musik di ibadah sore. Yang keempat, membagikan snack dan telur setelah selesai ibadah pagi, ibadah siang, dan ibadah sore di pintu luar gereja HKBP kepada jemaat yang hadir. Paskah Remaja Poso HKBP Pasar Minggu tahun ini akan dilakukan dengan protokol kesehatan yang ketat. Dan kami mengimbau seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu yang akan hadir agar dalam kondisi yang sehat dan tetap memakai masker selama ibadah berlangsung. Selanjutnya, bagi jemaat yang berhalangan hadir ke gereja, kami juga akan menyiarkan ibadah Paskah secara online via live streaming di channel YouTube HKBP Pasar Minggu. Jadi, diharapkan untuk teman-teman dan orang tua kami yang berhalangan hadir dapat menyaksikan secara live streaming di channel YouTube HKBP Pasar Minggu. Kami memohon kepada seluruh kakak-kakak Poso Bulung, rekan remaja, dan juga orang tua kami untuk menghimbau anak-anaknya yang tergabung dalam kategori remaja dan Poso Bulung untuk bersama-sama berpartisipasi dalam perayaan Paskah ini. Demikian sosialisasi dari kami. Atas dukungan dan perhatiannya saya ucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Shalom Horas. Tapasaha mapeliata katong na parjulo doho katong na paduahon maredehita sia bukwede nomor 117 ayat sada dohot satorusna.
martanya kita. Dame nasmurung sia saluh naroha ima namaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom jala horasma di hamu amanami do nami nang songoni akadongan sa porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Damang dot dainang sahab mahita dia palatikyon ima di minggu kantate namar lapatan mai edde hokamuma di Jahoba edde naibau doh topik ni minggu ta di dok di si marede mahamu di Jahoba ima naniene sian buku 2 Musa bidu 15 ayat 10 sia rodi ayat 20 sahada ujahama dihita sonoma di dok bisi ai bongot tu bagasan laut doho dani raja parau dohot akka huretana rodi parsi hudulna jadi di pasuang Jahoba ma akka aek di lauti mangalukupi nasida alai anggo halak Israel mardalan dinamahiyang donasida di tonga-tonga ni laudi. Dungi ditiup si Miriam boru panurirang iboto ni si Aaron odap sada di bagasan tanganna. Jala ruar sude akka boru-boru marudur-rudur manghyuton ibana marsitiop odap nabi. Jadi marede taribar masih Miriam tu nasida, marede mahamu tu Jahoba, ai marmulia situtu do ibana, hoda dohot parsiudulna diusopon tu bagasan laut ido sahana. Amu amanami dohot inanami dohot dongan sahaporsiau di bagasan Yesus Kristus. Tardok bagian nasal tarsira kita do amang do taminang ede do paredean sian ngoluni paruriota huria na mangolu didok amang do tamunang ima huria na marede alani hiraso anong do jupang dihita amang do taminang huria manang gereja di Portibion tanpa ada nyanyian manang paredion. Lau hita mang tulu dia pe hita mar minggu namar gor gereja pasti adong do nyanyian manang paredion. Jala hiraso adong do ibadah tanpa nyanyian. Molo pe adong amang do taminang taida molo taboto amang ima adong ibadah tanpa nyanyian na pasti na donggo pangorayon sian lingkungan sekitar manang setempat inganani alani damang dodeinang ibadah tanpa nyanyian didok dison ibaratkan sayur tanpa garam habar ma daina inate ale asing maju ate amang ate molo subuhi be mga laksira alania alani sahit ate ale budo pi alak kamu teh amang do tami sira na tape otik budo pi ate alana idu pata buhod da ba itu kan idu dah idu pada buhon ido asa molo taparwahon namang do taminang di ibadata ta lubobin ma dia palatikyon di holak kolang edde do sude liturgitai mamuka siapotum mai sahatu tangiang pas-pasu radang holat di huriat HKBP dohot do sealiran ni HKBP boy do taida di huria na asing amang do taminang isarana di huria na aliran na sosalir do HKBP do konon di dokma so ni sarana ma di aka Pentakosta manang karismatik saya maos do diulang-ulang sada-sada ede olo do satu piga satu tolu heli manang 4 kali ipe asa diuduti ima acara na asing
Imajo amang do tamunang rupanya teh. Taida betapa nyanyian manang ede bagian natso tarsirang kita sien peribadahan manang parmingguan manang partanyangan. Alani amang do tamunang nang songoni dongan sah porsiao na jolo masuk mahita tiki hami na jolo bete. Irana baru nang matui bete. Di tiki hami na jolo dok maju teh alana boido iba makna jolo na jolo teh. Di tiki hami na jolo ruas ni ria madok songonon. Tumigot do ketinggalan Bibel daripada ketinggalan buku ede. Jelas sa pesonari pe amang do taminang molo lau hamu marminggu di riata GBP di Toba. Ngudang ngajok mani karwastai maniup no. Bukede. Bukede. Bahasa songoni. Bahasa songoni. Aitung masai sial do arroa pakilalana jala dak tabu pakilalana molo dak marede ibana di namar minggui. Jadi wajib do nasida maniuk bukede. Alai husukum maju tu kita. Wado pakilamuna na marede. Bakol do pakilamuna molo so marede. Alai hurang hicadu kita marede hubereng nak kison. Irama sodong semangat na. Hapeng hami ditiki na jolo itu. Molo so marede hami dia kapar mingguon manang partanyangan mirana dok kini dokon ibaratkan sayur tanpa garam haber pakilalani. Alana molo Bibel dohono manang hatan di batabu itu dicaha parjamita yete. Bu ini bigi. Alana molo di kini jolo hami ai akadongan parhalado do manarik logu do majahon edeh yete. Baru pe dia deona karwas. Alani amang do taminang ditikina juli jadi wajib do hapeng maniuk buku ede mulo lau tu gereja. Gabe dirajumi amang do taminang sada pangarajumi nama cerita bu pakilalan molo buku ede di dokma ira Bibel paduah mon. Ira hatani debatana paduah mon. Napar julu ahama Bibeli. Napa dua hon ima buku edio. Memang tohodu yang mangdot taminang. Masa pola hidok soni molo lawi tatu bagas akania karwasi. Najulu ate, najulu do. Boydo dang jupak kita di si Bibel. Alai yang go buku ede saya jupak tadi nanggo pe anggo sada. Saya jupak tadi. Nah hibado di jabu nami imatiki mangulu do pena tuatui olo sape pitu Bibel do pitu bukede do Alkitab alanya padita da babai na tuatui yete non go padita non go besi sukunon otik ma Bibel ni amang di jabu nina Bibel ni be sape olo do opat di jabu Alkitab ni olo sape honom di jabu. Mana tahu dah rohamu amang atau bilang song Bibel hu amang ina baca lo sedih ba ido. Tang bukan deku baca lo sedih ba kita pudang adong banyon. Ido ubain gabe olo sipata gudang akka Bibel do Alkitab dijabu. Alani damang dot dai dang langsung di dongan sah porsiau di bagasan Kristus. Ra noaing marasing do di jamat tasunarion ate. Tu zaman ditiki hamin jolo. Iraman dande majo ake tu hamu akan tu ni bate asahira nasot amu dohonon unak pola pasir suhi tahte ditiki hamina julu ditiki nuaeng ate di zaman ni kaya nak kota di zaman ni era globalisation jala didokon di zaman sonarion imban zaman now ate anggo nuaeng adong go Bibel do buku elektronik. Adong kita di handphone munai be, adong. Jadi dah adong be istilah mangso kami istilah na jolo be. Donon ahama istilah na ketinggalan manang dang marna puna Bibel do bukede. Dah adong be di jamat sonario. Jadi amang do tamunang di dok nakin. Jadi gereja adalah gereja yang bernyanyi, gereja yang berkantate. Huria nama rede
Ise do gerejai ima bangunan tahun sada 2 gereja. Dungi ise do gereja hitama. Alani ngolut ta ngolun nama redde. Ngolun nama redde do hita amang do taminang. Alani amang nami do inanami rasa tolup do hita ha. Dang holan di ngoluni pahuriaon daktar sirang edde do paredeo. Satulup di hita te amang do taminang sia te. Satulup di hita. Satulup. Siang ngolut ta marsada-sada pe daktar sirang edde do paredeo. Ade, adong nasalom rohana maredde son manang mabigede. Adong go? Ino lah patanaki siang ngolut ta marsada-sada. Apalagi dana pe molon dibigi, ayo bang janjinya. Balonku ada 2, tapi toh harap di kan. Itu siang ngolutan nomor sedaktar sirang ede do paret atik pe. Apalah somalo kita marete songon ibe de. Udo marap perwiren kahata nai. Molo marete ita puasa. Ayalana somalo mandokon er. Erak tak mata bahasa Indonesia on. Subuh yo mandokon er. Karena molo ibigi hamu jamita wado songon na sarat hat na marete makatai bandita oning. Alani er hiri. Saya baca gabi ulun nilai onom di bawah sini. Iba nak kini dok. Natape apalah somalo kita makan. Alain pasti daktar sirak sian ngoluda ima ede. Doh isarana. Basa udah kontak daktar sirang. Alai adong go tahe amang dot taminang siak kita na alergi sede tu ede. Molo tu si panganon adong go tahe. Tor kata-kata lah deh. Adong go hita to alergi tu ede to katal-katal lo hita. Nah adong kan? Jala hasit pinggona mabege ede do dah. Dang nagabe na paredde honi itu. Ede gawe hasit pasti dang adong. Alana hobiku na maredde dong. Ede. Nah tapi ya cukup di ibah ede ni be. Asing majo ede na sotabu pabuaton na dah. Ay dak salah ede na salah ise do na mabuan ede do na sotabu begion. Aladi namang do dahinang nang sangoni donga sa porsiaon boy do tak nikmati ede ni akaparede jala sipata larut do hita di hata-hata ni ede. Molo pas ho naturo hatta torama uludo manetek iluta mabege ala songon na tahilala sahira natuhita ditaringoti ede sahira na persis songon na taalami na didok ni ede ido bahen molo di akka parpungungan na pinatu pamuna amang contoh nama bona tahu kamu adong sada sia donga muna marede apa yang torlaguna di halomoh kamu di dehon apa lagi laguon na lungun pitor manetek ilumuna dang holam manetek mamuseng manetek museng dopek munai itu itu loh pitor ribut temu di dopek munai terus harga 100 alanya itu akhir ala pakilalatai bete bunai wang sebaliknya olo do hitam birjak-irjak kon anggo hamu kaina nami pita tok do nade lagi matok do molo akaina ngon mabege ede manang lagu molo pusing lagu ribu pita tok do ida parjolo birjak-irjak itu teh jujur hamu kaina nami itu teh hamu kaina nami maranata itu kan pita tok do birjak-irjak alanya ribu ede alani olo do hita sampai malotor ujung-ujung na hape nga di jolo niba manang dilabung niba inang bau niba amang bau niya dang binotobe ade dang binotobe ay nga pengilabung na pitoridok tarik amang bau ina nama kan alani tabo na kan tarik inang bau ina mang usay alani tabo na alani hiribur na anak ini loko dang di botobe
Alani damang do dainang di bagasan Kristus. Di minggu kantateon, di jodoh hita marite topik minggu ta asa marede hita dijauh pak bernyanyi bagi Tuhan. Alani amang do taminang marite seruan manang jauh-jauh adong ma piga-piga. Nang si pasaton itu pokok na berjulu. Aduh tahede. Aduh tahede. Sebuah nyanyian manang ede amang tentu bukan hanya berisi atau menyangkut solmisasi. Do re mi fa sol la si do. Atar falso suara ni ba di do re mi on. Ido bae nak ka amadang itu gion di ba markor tadi. Lagu manang ede adalah ventilasi emosi. Lagu manang ede adalah suatu ventilasi emosi. Masa udah kok kami lagui manang ede songon ventilasi emosi. Tabo to dahe amang do taminang guna ni ventilasi tahe di sada bangunan. Molodanga dong ventilasi di sada ruangan bangunan. Bui do gabi backup ruangan ni. Iya soi amang do taminang gabi dang adong di siaha hangoluan baik aku kita mah aidu dah dang adong udara si mago mak mate itu dang adong be di si hangoluan di dok di si. Jadi ventilasi berguna mengatur sirkulasi udara di ruangan itu. Songoni mah nuai fungsi ni ede di nguluta songon na mengatur sirkulasi emosi manang pakilalata manang prasata. Lagu manang ede gabe dalata mo namang do tawinang lamarhua. Lau papuason na di roha meluapkan emosi kita, meluapkan perasaan kita. Ai olo do pakilalatai saya songon bendungan nagok paimahon nang diusehon alalima dijujudu hita asa marete jala marite edde boy do tarpapuasita amang do taminang pakilalata israna adong marasa rindu hita tuakan data haologi boy do tapapuasta apalagi do honon baik yang masih ada na terlubu bimana soadong abe irana lungu kita tunda tua tei ya deh Peter Tabalu mah songon lagu ni si ada teh si Victor tarik lagu sada ubah lagu tu luinna deh Peter no ama ayah nak lungu do hati adong do na papuaso pakilalan na rasa kagum alam kagum ni tu sada ni dong kan manang songon akan aposo ade akan aposo sonarion kagum imana tu sada bawa manang perempuan belagi songon iba na julo dangang teh soni nata sotong gabiahan non ade alana dang malo iba partadang na julo ade alana dong ko na julo partadak tori julo ni jabuni na ito ani pitor gitaro ade ya tori pakuli gitu ayuan lau bahua papuason rohana adong do musik na papuason ama parukilon na adong ma museng papuason pakilalan di bagasan las ni rohado nakalan nasi kalau di damang do dainang di bagasan turpukta jamitau taida ma nama redde do habe ngala Israel nama rede do peng si Miriam iboto ni Sharon rap dohot akka parapuani marsitiop odap nasidabe memukul rebana dan menari-nari puasa meluapkan pakilan nasida mengekspresikan hamonangan nasida maradopon parangan ni raja parau ainunga di leo debata hanguluan tu nasida ima ditiki naung di berbudak nasida seliling obat 100 tahun kayak kok kita mangulu tu nasida alai hira budak madi patupa tanganung kebebasan alai dung di leon debata hanguluan ni
Marede ma nasida. Marede ma nasida. Di ekspresion nasida marite paredeo. Jadi paredeo tai ede tai amang do tawinang songon na pinatuban di si Meriam do akaparopuani do bangso Israeli sada kesaksian dui di tonga-tonga ninggoluna ala ni pabahenan ni debata. Ala ni amang do tawinang molo dunga di leoti tahangoluan saksio kamu ma marite ede munai. Ede amai perbuatan Aidang berbeda serne sian akka serne deh. Itu gabe na jolo di kina jolo hami macipta lagu abad lagu Batak. Ai akka lagu-lagu Batak. Molo tajaha manang taedio namang sada panidang yodi. Panidang yon nat ditikin songod dia imana tu namarda tua-tua. Itu teh imanakin Marais matuduk do piau mamang di paratuano dang boy do pe upar ukirim pasti de bambu inna apeng di jolo na tuak apeng idu edena kan makana si pata molo ditiki itu bau diki molo mar meminum tuak rok do amai asa tabi jo molo maret di hita ba ber kita laguna ba apalagi tiki pakabar wasa bang ina ai kita hedu majo esok kami marpuas pas do pe martuduk ahwa dang boy do pe hukir pas de bambu apa ngaha tabul di joluta o matuak o nakana dabuna atarlungu kita apa ngisan yang kita kirmina dia memberi kehidupan bagi kita sadapannya dia mau alani mamang do taminang molo nunga dahoba mangalion hangoluat tu kita ido ngolut tapi ikom mangalion hangoluan alani fungsi ede menghibur do amang itu tahe menghibur pared de pedohonon maben hibur do asa semangat do kita alani mamang do taminang so kita nama jolo hangoluan hi manang tu dia pe hamotong ikon maben mahangoluan do hamu nang atong mape perselisihan nanti enggak dilio kita kapasu-pasu nang atong maben ka perbedaan ikon maben ama hangoluan ba damai, sonang, kasih. Itulah yang dirasakan. Itulah yang dinyanyikan oleh Meriam dan bangsa Israel. Doa kaparopuani ainunga di leon debata hanguluani. Imana para jolo. Nabaduan dia mau kadongan amanami do inanami do donga saporsiaw di bagas Kristus. Nabaduan na nang sidohonon na di minggu kata tio di minggu pared dia tau ima dihinarikot ni namarede dohot ubg edei tarlu bubima ede duria dihinarikot nai do bahasa dokon hinarikot ni na marede do na ubg alana amang do tamunang nunga pinatorang sahotik di jamita partangian na di hari Jumata. Ima marite epistel tadi minggu ta sadarion ima di sia buku pangukapon bidowati. Ayat 21 ayat 10 sada Papua ede buido meredakan kegelisahan. Papua ede buido mengendorkan ketegangan. Irana ditarik-tarik dohonong urak-urak tahun do urak-urak sarap tahun Papua ede boido meredakan kegilisah tai Papua ede boido dia memang membangun semangat kita yang pada saat ini mungkin jatuh Jala Papua ede bisa membangkitkan ketabahan kita Ede museng boy menyegarkan, meneduhkan, bahkan menyehatkan mahite ede boy museng mencerdaskan. Bayo kok kita mang. Esok gudang gua ke dokter teh, gudang gua kan ke ruas tong dokter. Makanya ditiki setabi teh, molo ditiki dia nak di bagasan bortian ni ina, saya disuruh doa di Palu musik moja. Asaha. Ima membuka kecerdasan di dada kiri. Kecerdasan dia ke dada lagi.
Alani amang do tahu nang EDP boy do mangubati. Ibaratnya pulungan diobati. Ade, isima mangubati mana di ade. Pulungan diobati na. Boy do mangubati ede sahid mana menyembuhkan. Adong lo museng piga-piga di rumah sakit ya lo idalah di itate. Apalagi kamu par Jakarta. Saya gudang go rumah sakit memutar musik mana ngede. Tujuan na ama. Ninna asal lumubang bo pakilalani akan merasa itu dirawat rumah sakit. Contoh nak di dia rumah sakit Cirini, rumah sakit Karolus, mulai di Medan rumah sakit ni Metodis, ada rumah di Balige rumah sakit Balige HKBP. Notong saya rumah sakit Nasingan apa yang rumah sakit Tadong gue teh. Rumah sakit HKBP diputar do siamang imaha ado lapatanna ima laho meringankan sahid dina dia ini akan namar sahidi jadi molo hasit taila lamang lam tapagudang mabegete asa humira tahilala alani maredde hita molo masit taila jala molo malu kita pe maredde ido nakin idokon si Victor tabarat molo malu ko tu suaraki di namang yu museng ya mo kadongan ada jagoan edito apalagi di parurion bisa nakin mencerdaskan bisa menyembuhkan nang tibu museng amang dota bilang boy palahon si bolis pero kok kita mah taingok doa teh kisah nisi Raja Saul do Raja Daud nate ditiki nani dihoni si Daud imatu si Saul boy dan nota jahat di jabu di sada Samuel 10 ayat 10 1:20 ditiki di palu si Daud hasapina sumur do todina jahat sian Raja Saul alai dung sae apa torsiar mamusek si Saul teh torsiar mamusek alani damang do inang ede boy do museng aha mempersatukan ido gobe gudang sonarion ede di dia ka pencipta lagu aka namalo mangedeon aka bunga margata ido kai songon iba bunga silai sabungan pasti ado ngedena ido kai bunga naka to di marana tua si hubil kan ado museng ate gudang mate so lupa museng gigi ba narasaon kan toga manurut toga putar-putar kayak saya ngadu be lau patari danai hasa Daud do ya mang dota winang pasa dahon jadi molo adong nagutur mari deh molo adong naribut mari deh kita aido nak kana boy parkur tali saya tali dua tali tolu tali opat boy marsada na di pare diolidi alani dah mang dota winang ay meragam dohita pangalahota pikirata boy do di bagasan hasadao di dia di paredeon boy di alani namang do jadi gudang do maknanya dia gudang arti nama rede do ede di bagasan nguluta tarlu bobi ma ede ni partodion ido amang do taminang alana nunga di lehot de bata ngolu tu hita marede behita alani ede na tabeni iko gudang do marlapatan tu tonga-tonga ni dirita nang tu donga-tonga ni portibio iko boydo songoni iko boydo hita ngulutom mencerdaskan iko boydo dirita nakini dokon boydo hita nakini dokon dison iko boydo barite dirita boy palahon dong atas so si Raja Daud palahon si bolis na di bagasan rohani dongan udang gabe mabay siar dongan ayo to ana gudanga sonario colma ngoluna roy mana gabe siar dongan na dang na gabe songgop akato dinahu dari songgop to dinahu dar manang daungi
alani narodo imana gabe siar-siaron. Adong ko tayo soni. Adong mamang. Masuk tu sada punguan. Pitoro imana, pitor siar-siaron sudia kada bungan ni. Idong ngulu ni halak na marede, idong ngulu ni nabarkantate amang dot tamuinang. Alani dia mo ang kadamang dot tahinang imana paduahon. Targadjang ati-ati. Tolak do pihamu teh. Alam nung gabi pagojak ku ja minta nipad kita tabunon ito. Napa tuluon o man napa pudi mo na teh. Tulu do nak kinulokon. Alana ikot si tulu do asagok ido teh ido ko halak batak. Ido dah. Lang boy ga asa dah dua ga bedang ngah sikopin na. Ketulu do. Hari patuluhom pa. Napa tuluon? Isi dosa sitong na hasatannya detai. Kepada siapa lagu kita tujukan? Adong do halak nama redde. Ada orang bernyanyi untuk nakana tua-tuana. Adong do nama redde tu akayana kota. Adong do nama redde tu untuk suatu idealisme. Jadi songon nakana poso marede mana tu halekna ade. Tu cintana tu holongna. Namun sebenarnya kebanyakan orang bernyanyi untuk dirinya sendiri. Kata-kata bisa melambung tinggi diselamatkan ke berbagai pihak. Namun dalam praktek namang pikirannya tertuju pada dirinya sendiri. Di somma taida pasingan ni edena sekuler do edeni huria. Dengan do lagu rohani kita bukan nyanyian untuk diri sendiri atau bernyanyi kepada orang lain, tetapi kita bernyanyi untuk Tuhan, bernyanyi bagi Tuhan. Marede tu Tuhan hidup kita dang nanaing palabok-labok kon si parioni dongan colma. Hidup kita ini amang dotam ginang. Paredio taon amang dotam ginang dang lau palabok-labok kon dirita palabok-labok kon ngoluni dongan colma. Alai pasangapod de batano. Ido nakini dok. Tabarawam masongon nata surat di Pesalamen siap lono ayat sada dua. Edeo kamu masada edeo baru di Jahoba edeo Jahoba ale sadok tanon edeo kamu ma Jahoba puji ma guarna berita kamu ma hatuonna galup ari. Orang yang telah menyaksikan hanguluan sianguludan dari bagasan paredonna ngulunai paredonna didok disi amang do taminang dang lau pasangapod dirina alai pasangapod tutuanna do. Along go congoni ate ngulut tahun sesipata saya hola palabok-labok kon hati-hati ni do kan nggak salah alai dok benar. Along go congoni iya soi amang gojahan ni guar di minggu to idok do di Pesalamen siap lalu ayat sada ede ho kamu ma dijawab ede na baru sada. Jadi hasahatan ni ede tai imat watai alamat songon dok ni si ayu ting ting sotung salah alamat tidak ngolu to bukan salah alamat ede tai ngolu ni ede tai unang gabe salah alamat. Ada alamatnya. Jala takas di tuise tu debata. Dang na tu irtinan. Alamat nami di Poltangan nomor saya teh so ingo tu apal alamat ni jabuni huriat tau nanti. Ima. Lapatan na Tuhanido na marsangap marite ide ede na taedoni. Tuhanido tabasangap marite ede na taedon. Dang dirita. Molo nunga di leon hanguluat tu hita unang pasangap pamu dirimu na unang pasangap pamu akadonga munai alai pasangap tu hari marite akapabahena tatu do kadongata ido na didok ni topik ni mingguta marede ma hamu di Jahoba bernyanyi bagi Tuhan marede do si Meriam do taka perempuani mangedon hamulion ni Jahoba
Hita pe atong amang marede hita tu Jehovah mangedion aka pasu-pasu naung pinasahan na tu hita galuk mersesada. Dungi pamujiot ta tu Tuhani dangsai hola suara na marlogu manang na marede alai nasa ngoluta rodi sude akana tupal na adong di hita. Ama tupalon amang. Sude hita martupal do amang. Tajalo do tupali. Alay natape marasing-asing balgana ido sude tajalo lo hai pasok pe tajalo do sude pasu makite na dulu tangat tajalo do alay asing-asing gue balgana tajalo do tupal tei ado tupali keberhasilan hamorauta talentata kahaliata dohot data rajumi na membanggakan dirita unang laho pabalgaho dirita unang pabalgaho kelompok ta alai pabalgaho ni sema pabalgaho tuatai do alai ni molo pe dileo tu hita keberhasilan molo pe dileo tu hita hamoraon molo pe dileo tu hita talenta molo pe dileo tu hita akka keahlian ima tupali unang pasangapo diri nabe sotong gabe dibuat hosa ngoluan siak kita ibana do nama ngalion hanguluan ido songon nai dokon di epistel tai yete ai hodo nama nopa sitopao di dia memang terjadi indah ala ni damang do de inang di bagas ido hatari dan ngolu na markanta te lapatanna ngoluta do nasa na adong dihita iko pakeota may hopar tu lomoni rohani Tuhan gabe songon edenai baru may akan adong dihita lahu memuji pasangap Tuhani ala tapake hopar tu lomoni rohani Tuhan asadang cukup hola suara nakin na marlogu markantatei alai ikut dohodo nang ngoluta gabe kantate di Tuhani di bahini tai dehoma ta puji ma ta pasangap ma Tuhani marite suara dohot salut ngoluta nang tupal na adong di ngoluta be amen martangi yang maita moliate mali Tuhan di hatam na bedei na mangajari hami dia palatikyon di naung dilehoko do ali Tuhan hanguluan di hami dilehoko akahai basong dilehoko ali Tuhan aka tupal marite aka keberhasilan marite aka hamuraho marite aka talenta marite aka keahlian naing ma dingolu namion ima upatari daw kami song sada puji-pujian ede ima marite aka pabayanan nami lahu pasangapon tuh pasangapoko Tuhan upake hami masalu na yali Tuhan laho makaritoton aka na pinamodam di hami asa gabe sira do panodang hami ali Tuhan di tonga-tonga ningalu idon namarkantate alani pos marwanami todim to di perbadia mamang raja rohana pikiran asa salut boy ulah kami alani upasatami madaging do todini sudi ruas ni riam wilayah sada 110 itu ramoti parmahani jala padao di sudi salut aka parmahan sasalutna li Tuhan nani ulahun nasida boya le Tuhan di bagasan las ni roha molope adong dia gagasan aka parukilon marite aka perekonomian nang aka parsahiton poso hanami ali Tuhan nunga di patu patari dahoko ali Tuhan di hatam nasun badia doho natsun aka namangalion pasu-pasu doho alin papos marwas ni ruam asa di bagasa pakirimon na mangolo na sida makirim di pabahenamu di tonga-tonga ni ngolo na sida unang gabi madili marasak alani sitaonon nani arupan na alani perekonomian nang parasahiton na manonggopi di tonga-tonga ni ngolo na
Topos marwa nami mula mahamud di bagasan las di roha mandapoton akan ngulu-ngulu nami siganok ari alani asa pake mangulu nami on mangulu namarkan tate binuji magwarmu mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Mari dimehita siap bukede nomor 587 ayat sadahu tapapungu peleta. Amen.
nyako mapiliata tu adupani debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo harwani salhut silon leon nadinggan, do nasa ulibasa na maulutus. Upasa tami masian na nilhomi tu kami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asaw para siya kami pilihan pati bulhon harajamu. Dito nga to nga ni Uriam doho di Portibion. Buhay marwah nami mahite-hite to dim. Asalam hutadahami gudang ni silehleom ito hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama namin na di Banua Gijang say pinarbadi magwarmo. Say Roma harjaun mo say sahut malomoni ram di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Una kami togion tu pangucunan. Palua mahami sian pangako. Mahamu di bagas sedame jalahmuma pasu-pasu siat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodako Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakko Tuhan debata mabohina Tuhamu jala di pasor madamena tu todi munabe.